Mus hauv tse, mus hauv mam los. Ub no nqa mus, mus los, mus ub pab nqa qhov ni ces mus, ib mus mus hauv ub mam los. Mus, mus ib mus ces ub mam los. Los, mus. Dab tsi? Ib tsoom saib tug tug, ib hnub no ces txom nyem tau hlub kawg thiab. Nyob ib leeg xwb tsis muaj me tub me nyuam, ces ib leeg ces khwv noj khwv haus los nyuaj thiab. Zoo li nej pom no xwb. Mus mas ib mus, mus ub pab nqa mus txog nram tsev ub mam los, txog nram. Ib tsoom saib tug tug, ib hnub ces tsuas mus tau li peb sawv daws pom no xwb. Ib hnub no ces kuj txom nyem tau hlub kawg thiab ne. Ib tsoom saib txhua tus na, hnub no ces txom nyem tau hlub kawg. Tsoom phooj ywg txhua tus, pab saib tig hlob seb, caum saib tig hlob mus, tig hlob chaw nyob ne. Mas ob mam muab los? Los, ua ntej ob mam muab os. Ob mus ua mam noj ces ub tsis tshaib ne, saib. Mus ua ob mam noj. Tsis lam. Ob tias laj laj los ni ub xav los ub xav los tso tseg ces ob mam mus. Ob yuav ni dab tsi? Tau pab qhua lawm. Mas mam muab. Ob mam muab. Ob mam muab ub rov qab mus. Tsis laj, xav los. Ob mam muab. Ob mam muab, ob peb hnub ua xyeej mam los xyov. Ua muaj hauj lwm thiab mus. Ua tsis tshaib ne, tsis tshaib, ob mus ua mam noj. Ob mus ua mam noj ces ua mus. Ob mus tib xav tog ni ob mam muab. Tog ni ob mus ua muaj hauj lwm thiab ua rov qab mus. Thaum twg xyeej xyeej mam los. Ob peb hnub xyeej mam los. Xyeej mam los. Ob mam muab. Ob mam muab. Ni ces ub xav los tog no, ob xav los tog ni ob mam muab. Tsis, ob peb hnub ua mam los. Nyob mas muab pab nqa mus txog nram tsev. Pab nqa mus txog nram tsev ua mam los. Muab no pab nqa. Muab pab nqa. Muab pab nqa. Mus ib mus txog nram tsev mus. Mom mas ua mam no. Ua mam no. Ib tsoom saib txhua tus na, tib no, thaum no ces nws laj laj mus ces kuv nrog nws mus txog kom txog ntawm nws tsev ces kuv mam rov qab los. Tib no ces mus kev ces mus tau li nej pom no. Txog niaj mam muab los. Ob mam muab mas nqa, ob nqa na, ob qhov khoom ob mus. Tsis, ob mam muab, twb txog ni mus ob peb hnub u mam los xyuas. Tsis no ob mam muab, ob mam muab. Tsis tshaib, tsis tshaib. Yog li ces ua mus ua. Tsis ua cas mas, tsis ua cas mas ib yam. Ob mam nyob. Ob mam nyob. Ces ob mam nyob. Ces u tsis tshaib ne, ob mus ua, ob mus ua mam no ne. Ces ob mus ua mam no, ces ua mus. Noj qab nyob zoo ib tsoom saib txhua tus, cov niam cov txiv, ib tsoom saib txhua tus na. Tij hlob no ces nyob tau txom nyem heev ces kuv dhau kev los no ces nws tias nws yuav mus pem tab laj yuav khoom no ces kuv coj nws mus yuav qhov khoom los ces nws ho tias nws laj laj los kev nyuab nyuab ces kuv pab nws xa los txog no, xa nws los txog tsev no ces kuv xa nws txog ntawm no ces ua nej tsaug nej lub sij hawm nej sawv daws los pab saib caum tij hlob no thiab. Tij hlob no ces nyob tau txom nyem heev. Ces ua tsaug tsoom niam tsoom txiv ib tsoom saib txhua txhua tus nej lub sij hawm nej los saib kuv tub xwb tau mus thaij tij hlob, thaij tau tsis zoo los nej ho zam lub txim tau hais tej yam tsis yog los nej tsoom niam tsoom txiv tsoom saib, thov nej ho zam lub txim thiab kuv ua yam twg tsis yog los nej ho sau ntawv tuaj qhia thiab na ib tsoom saib txhua tus. Ces peb los sib ntsib li no xwb os ib tsoom phooj ywg txhua tus, ua tsaug nej lub sij hawm nej los saib na.